To my YouTube channel, please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus, amen. My lovely fans, don't blame Yul Edochie. Don't drag Yul Edochie. Yul Edochie is going through a lot. Yul Edochie is a frustrated man. Yul Edochie is an angry man. Anybody that come outside to tell you say nothing dey life, you no get anything to lose, fear those people, because frustration, depression don dey worry them. Right now, Yul Edochie is one of those people. Don't drag him o. Wetin Yul Edochie dey pass through. If you have not watched my previous video, go and watch it. You will see what Yul Edochie is going through. That man is going through a lot. That man is frustrated. Forget what he's coming out to do in social media. Doing jaga jaga, doing jagaban, doing all kind of madness in social media. Yul Edochie is an unhappy man. My people, instead of Yul Edochie to bring himself down, make May Edochie even dey consider am with the condition, because right now this man is totally gone o. This man is frustrated. Instead, he go come social media, come dey do like say everything dey okay when everything is not okay with him. My people, before I go into this great information and the koko of this matter, make I torchlight una small Yul Edochie and his family. We all know that Yul Edochie, when he brought Judy Austin into his family, my people, some people accept Judy Austin, while some people rejected her. The father did not play his role very well as a father. The father dey somehow I accept, somehow I reject. His role as a father e no clear. My people, that was the reason Yul Edochie went ahead with this madness. I wish him papa take am serious. This whole thing would have stopped long ago. But the father was somehow confused, somehow supporting his son, and somehow saying that it is not right, but he did not play the role very well. But today, the family, those that supported Judy Austin, thought that Judy Austin will bring luck, will bring things will go fine, things will better for Yul Edochie, things will go good for Yul Edochie. But unfortunately, my people, along the road, they find out that Yul Edochie is staying with Judy Austin. A lot of things went wrong. First of all, started with Yul Edochie. By Yul Edochie, career destroyed, a personality, everything about him was brought down. Nothing was working for Yul Edochie again. Everybody turned against Yul Edochie. It was then the family eye come dey open small small. Before they come start to dey drag the family of Pete Edochie into Yul Edochie mess. Na there they come know say this Judy Austin is nothing but bad luck. But before they realize it, it was already too late. My people, when Pete Edochie really later find out who the true Judy Austin was, it was then that Pete Edochie was now telling Yul Edochie that Yul Edochie must leave Judy Austin. But that time, my people, e don too late. So right now, the Edochie family, they have realized that Judy Austin is nothing but a bad luck, bad energy. Anything she touch, anywhere she go, anything she puts her hands, it's all bad luck. Nothing good is coming from her. The mother, even when she was advising Yul Edochie then that Yul Edochie should leave Judy Austin alone, Yul Edochie told his mother that Judy Austin have something to bring to the table. Yes, so those men wey dem dey find something to bring to the table. You have one woman that have many that she brought to the table. You are still looking for to bring to the table. Now they have bring negativity, bad luck, setback to his life. The one wey they come give Yul Edochie now, this one, according to the information, they say this one, since when Yul Edochie get the information, they say Yul Edochie has been broken down into pieces. My people, according to the information o, make I hit am, make una come hear. According to the koko of this matter wey come land our table. Hi, Yul Edochie. I'm speaking like this because somehow, somehow, anyhow wey person bad, I know this man is a bad man. This Yul Edochie, this coconut head. But this is the worst thing that can happen to any man in his life. The worst thing o is disgrace, shame, shame, big shame to him. That means you failed as a son. My people, the information that came to hit our table about Yul Edochie is the problem, is the family problem they are having right now. They said everywhere don scatter. Yul Edochie wan do gra gra, but he no see where do gra gra because everybody already know him and his story, his secrets and everything. It was not like before when Yul Edochie used to lie to his family that Judy Austin is this, is that. Everything about Judy Austin has been exposed. Everything about Yul Edochie has been exposed. There is nothing that Yul Edochie will go and tell his family about Judy Austin that they don't know. Now they see everything about Yul Edochie now. The whole of the Edochie family, they know all. Before, Yul Edochie go dey lie, dey cover up many things for Judy Austin. Say na so Judy Austin gets, na so she rich, na so. At the end of the day, they find out that Judy Austin was nothing. Una no dey see wetin he wear. Una no see cloth wey he wear, singlet and tight. He come put one coat wey he wear go night club on top. Yul Edochie post am. Post that kind thing. She don't have clothes, she don't have good clothes, she don't have good shoes, eh? She don't have good hair. Nothing good. Even Judy Austin, her dressing is negative. So what do you expect such person to give to Yul Edochie than bad luck? So my people, according to the information that came to hit our table o, they said Pete Edochie, after he don talk to Yul Edochie about Judy Austin, see am say Yul Edochie no wan gree hear. They said this thing was done by Pete Edochie and Josephine Edochie. Una know say such a thing when e wan take place, Josephine Edochie, e hold ground for Pete Edochie life o. She need to sign, she need to be there for everything to take place. My people, we all know that Pete Edochie, they say he don write a will long time ago. If anybody that come from a father wey be say they dey enlightened small, they dey educated small, this is what they do. They share their will so that tomorrow, if they no dey, wahala no dey come, no fight. So Pete Edochie, this is what he has done for a very long time before. They said this man don already share his will. You guys remember when he sold Leo land for Yul Edochie to solve his problem? My people, if una remember, because the properties were already shared. So my people, they say this time around, Pete Edochie don go redo everything again. They said Pete Edochie and his wife called Josephine Edochie, both of them sat down together and said, "We need to do something before it is too late. Nobody knows tomorrow. We have to plan for ground because things wey we dey see so, everything go jabaru if they no dey." My people, that was how Josephine Edochie, people know that she's a barrister. For all those things, they be champion, not play with them. They say na so Josephine Edochie and Pete Edochie rewrite the will. They rewrite their will, a will that they have written, a will that they have written long time ago. They rewrite everything. This time around, everything remained intact the way it was before. It was only one thing that they changed in the will. My people, make una come hear. This coconut head Yul Edochie, coconut head Yul Edochie that you guys are seeing here. The father gave him the will that the father gave Yul Edochie. The father transferred the will to Yul Edochie's second son, which is Kai Edochie. As I'm talking to you guys now, they said Pete Edochie and Josephine Edochie, both of them with anger on what is going on, with everything they've done to advise Yul Edochie, since Yul Edochie refused to listen to them. Instead, Yul Edochie is still swimming inside Judy Austin. This husband and wife decided that if anything happened to them tomorrow, this Yul Edochie, they not trust am with those property. Anything that goes to his hand will never touch the hand of their grandchildren. The grandchildren wey be say they know say na their own, na we dey talk so. Their biological grandchildren, not the ones wey dem go carry belle for outside come. You guys remember that Ugezugezu told Pete Edochie that the ancestors of Yul Edochie family, Say Judy Austin can never be pregnant for their son. If Judy Austin say e get belle for their son, she lie. Because Judy Austin can never have children for their son. This thing, the family don know. Since wey dem tell Pete Edochie this thing, dem say the man don go sit down, dey think a lot of things. Na there the man and the wife now decided that the best thing is for them to remove Yul Edochie's name from all the will they will to him and pass it direct to his second son. My people, this one shock Yul Edochie. They say when Judy Austin hear, Judy Austin faint, get up. Judy Austin faint. They say she fall, sit down for chair, begin dey look Yul Edochie. Like looking at Yul Edochie say, this one now they just dey insult me for this empty vessel. My people, they said Josephine Edochie and Pete Edochie, after seeing what is happening in the life of Yul Edochie, after they told them that there is no way Judy Austin can be pregnant for Yul Edochie, never, it can never happen. The ancestors, they no sign am. Na there Josephine Edochie and Pete Edochie come see say, if anything happen to them and they kpai tomorrow, this property they are leaving for Yul Edochie, their real biological children, grandchildren, no go taste anything, because the Yul Edochie they are seeing right now is going to pack everything to Judy Austin side. Somebody wey dey train Mr. Obasi children, pack children wey no be im own full house, abandon im own. So what will he do if property reach im hand? So they decided to redo their will. They said the will, everything for the rest children remained the same. It was only Yul Edochie own that was changed. Everything they will to Yul Edochie, Yul Edochie cannot collect anything. It is transfer to the grandson of Pete Edochie, which is Yul Edochie's son, Kyle Edochie. They said the Pete Edochie in the will write say everything that his son Yul Edochie supposed to inherit will be passed over to his grandson. When his grandson is out of age, the grandson will hand over the property. But before the grandson get to that age, the property remains where it is. Nobody can touch it and nobody can sell or buy. My people, they said when this message go land Yul Edochie, they say Yul Edochie, they say tears, hot tears come out for him eye. And they said what Yul Edochie was saying is that he is disappointed in his father. Yul Edochie said he's disappointed in his father, that his father did not act like the Ebubedike, the Lion of Africa, they called him, that his father betrayed him. So he is alive. The father carried all property and willed it to his son when him, Yul Edochie, is still alive. They said he asked his father if that was how his own father did to him. And they said Pete Edochie told Yul Edochie that, "I never brought a second wife to destroy my home. So my father know that any property that comes to me, I will definitely hand it over to his grandchildren. So why will you collect our property and hand over them to a total stranger?" They say Yul Edochie dey confused, you no understand that word. Said the Pete Edochie told him, "You can't collect my will and hand over it to a total stranger." My people, as I dey talk to una so, they say the matter come pass as Yul Edochie dey vex, dey para anyhow, dey talk to him papa and him mama anyhow. They no answer am because they know that he's under a spell. They don tie am for bottle. They say the father and the mother did not answer. He was saying all kind of things. They say na there Judy Austin come. Judy Austin come dey ask wetin dey happen. Now Yul Edochie begin tell Judy Austin say, "See what his father did. The father collected all the property he will to him. Not even one did the father leave for Yul Edochie. Not even one, my people. Both the money wey dey account, according to what the information that they told us, they say Yul Edochie said since he has lost everything, at least for im papa side, he still get things to inherit. The father has a lot of land. Pete Edochie bought a lot of land worth millions now. They never sell am. He just leave am say make the children inherit am. Then they will do what they like with it. This man bought a lot of land. Better, better place those days when land was cheap. So my people, a lot of things and the money in the account. Many properties wey Pete Edochie get. You know say Pete Edochie, him wife, na him dey handle everything, just like May Edochie was handling everything for Yul Edochie. This his wife, Josephine Edochie, is the one handling everything. Pete Edochie no dey show himself, but the man is okay. So my people, Yul Edochie, after losing a lot in May Edochie side, he thought that anyway, at the end of the day, he no go lose. If him papa kpai, he go inherit property. But to his surprise, him papa give am injection for the wrong place by letting him know say not even pain will Yul Edochie collect in his house. He said never. He said the property is already passed on to his grandchildren. So my people, they say when they tell Judy Austin, Judy Austin fall for ground. Hey, for another man property, they said Judy Austin fell on the ground. Hey, they said Judy Austin was just looking at Yul Edochie. They said before Yul Edochie, before he escaped Judy Austin to tell Yul Edochie that, "What am I now doing here with you? What will I gain from you? What will my children gain from you? So you've lost everything. You lost from May Edochie. Now you lost from your own father. You are a shame and disgrace." They said instead of Judy Austin to console her husband, wetin I call her, her husband wey he snatch, abi na her boyfriend wey he snatch. My people. So instead of Judy Austin to console Yul Edochie, instead Judy Austin start nagging at Yul Edochie. My people, it is not a small matter. They say Yul Edochie right now is totally frustrated. This man is frustrated. A lot of things dey. Na make me tell una say a lot of things dey wey dey chop Yul Edochie. Many people no know. This man, he don practically lost everything. This man, if you near am, you see say this man get a lot in his head. This man is confused. Judy Austin just want to finish Yul Edochie. Judy Austin don, no be say he want, he don finish am. I don't know what she wants again from this man. Just let him be, at least. Let this man be. Somebody wey dey live happy life. Him wife cover all this shame and disgrace wey he carry so. But you come, come destroy the home. You not only destroy the home, see the way you are destroying the man. This man have totally lost everything. He lost from May Edochie, now from his own father. They said not even a pin the father left for Yul Edochie, because the man dey vex say him property wey he suffer labor for cannot go to another man's children. So my people, leave your comment in the comment section, because some people said Papa Pete Edochie went too far. He shouldn't have done this to Yul Edochie. No matter anything, he should have let Yul Edochie inherit his property and let him decide what to do with them. While some people say Pete Edochie, they give a hand, they raise hand, raise bumbo for Pete Edochie, because this is the best thing so far he should do. Because if anything happens to him, really, as the man talk am, the children of May Edochie will not see pain from Yul Edochie. So as the man do am, many people support am say it is the best. So my people, leave your comments in the comment section and let me know what you yourself you think. Did Pete Edochie did the right thing by carrying all the property from Yul Edochie to his second son while Yul Edochie is still alive? Did he do the right thing or he did the wrong thing? Please let us know in the comment section. And I will end this video here. If you know you've not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, may the light of God shine upon you, upon your family, your children, your generation, your job, your work, in Jesus' name, inshallah, amen. Thank you guys for always watching my video. Bye.